Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya Hidup untuk Belajar. Kali ini saya akan mengenalkan jenis tanaman yang berfungsi untuk menyembuhkan batuk ya teman-teman, atau batuk berlendir, berdahak berlebihan. Tanaman ini bisa ditemukan di pinggiran pekarangan rumah ataupun di sawah-sawah ya teman-teman, karena jenis tanaman ini seperti rumput ya teman-teman. Nama tanaman ini namanya sambiroto. Nah, jenis tanamannya seperti ini ya teman-teman, bisa dilihat. Nah, seperti ini teman-teman. Nah, saat kita akan menggunakan daun ini, kita hanya perlu memetik dahan yang agak kemudahan ya teman-teman, seperti ini. Kita bisa memetiknya. Nah, jadi saya akan mencoba memetiknya seperti ini teman-teman, seperti ini saja, tidak terlalu banyak ya teman-teman, karena daun ini pahit sekali teman-teman. Cocok untuk musim hujan seperti saat ini ya teman-teman. Mungkin saya memetik 5 batang saja, karena ini juga saya buat konsumsi seminggu 3 kali teman-teman. Saya selalu meminum daun ini teman-teman. Nah, ini ya teman-teman ya, sudah cukup. Oke teman-teman, langsung saja kita membuat untuk langsung kita minum, supaya badan kita selalu fit, karena cuaca sekarang gampang mudah sakit ya teman-teman. Oke teman-teman, langsung saja kita membuat air hangat dulu untuk merendam daunnya. Oke teman-teman, pertama-tama kita memasak airnya dulu teman-teman. Cukup, mungkin butuh 1 gelas saja teman-teman. Oke teman-teman, sambil menunggu mendidih, kita bersihkan daunnya dulu. Oke teman-teman, cukup kita bersihkan saja daunnya. Nanti kita akan proses perendaman di dalam air panas. Cukup ya, sudah ya teman-teman, seperti ini saja. Nanti kita akan merendam dengan air panas ya teman-teman. Oke teman-teman, langsung saja kita proses perendaman daunnya sampai layu ya teman-teman, sampai warna berubah menjadi hijau. Oke teman-teman, jadi kita diamkan saja sampai si air berubah menjadi warna hijau. Nanti baru kita bisa minumnya ya teman-teman. Jadi manfaat daun ini bisa menyembuhkan batuk dan mengeluarkan lendir-lendir yang ada di dalam batuk kita ya teman-teman. Jadi cukup kita diamkan saja sampai airnya berubah menjadi hijau ya teman-teman. Nah, jika teman-teman memiliki riwayat batuk yang berlebihan ataupun lendirnya yang berlebihan, maka teman-teman bisa meminum rutin tanaman sambiroto ini ya teman-teman, karena memang terbukti bisa menyembuhkan batuk teman-teman. Minumnya bagusnya di pagi hari ya teman-teman, sebelum kita mengonsumsi makanan nasi atau dengan keadaan perut masih kosong ya teman-teman. Oke teman-teman, kita tunggu sampai
warnanya berubah menjadi hijau. Oke teman-teman, sekarang airnya sudah agak menghijau dan ini pun sudah tidak terlalu panas atau hangat ya teman-teman, bisa diminum langsung. Dan ini jenis tanamannya teman-teman. Jika teman-teman melihat di pekarangan rumah atau di sawah-sawah jenis tumbuhan seperti ini, nah itu mungkin sama dengan tanaman ini yang dinamakan sambiroto ya teman-teman. Nah teman-teman, jadi tanaman ini bisa diminum sehari sekali atau sehari 2 kali ya teman-teman. Jika kalian batuknya berlebihan seperti dahaknya atau lendirnya susah keluar, nah coba minum tanaman ini ya teman-teman, karena fungsinya bisa membantu mengeluarkan dahak ya teman-teman. Oke teman-teman, jika kalian suka dengan video saya kali ini, jangan lupa like, beri saya komen teman-teman, dan jangan lupa subscribe juga ya teman-teman, supaya kalian tidak ketinggalan dengan video terbaru saya. Oke teman-teman, akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat ya teman-teman. Salam hidup untuk belajar.